¿Cómo sufriste el partido al final como todos seguramente? Y como siempre hay que sufrir, pero para después salir ganando, ¿no? ¿Jugó bien Argentina? Jugó re bien. Si seguimos así, le rompemos el orto a cualquiera, macho. ¿Estás con confianza? Sí, obvio, 100%. No me bajo la jaroneta ni a palo. Aprovechando, bien argentino. Bien. ¿Vendiendo alguna ensalada de fruta? ¿Qué está vendiendo? Y nos fuimos a ver allá que estaba Chaval y aprovechamos y después nos vinimos a seguir trabajando. ¿El estadio? Estadio, sí, estaba lleno. Bueno, ahora a disfrutar acá que la gente pueda celebrar comiendo ensalada de fruta. Sí. Hace calor, hay que aprovechar. Gracias. ¡Vamos, Argentina! ¿A vos qué te pareció el partido? ¡Vamos! ¡Argentina! No, la verdad, lo rompimos. Lo matamos a todos. ¿Jugó bien Argentina? Jugó muy bien. No, de 10 jugó. ¿Tenés confianza? Vos has vivido muchos mundiales. Viví 4. Me sirve. ¿Y este? Me sirve. ¡Messi es un crack! ¡Messi es un crack! ¿Y cómo viste el partido? De 10, como Messi. ¿Sí? Acá con la familia, todo. Su primer mundial. Muy bien. ¿Y disfrutando? Está todo. Qué lindo esto, ¿no? Bueno, viviendo en familia está bueno. Sí, está su primer mundial, así que está contenta. Bueno, por ahí trae suerte con su primer mundial. Esperemos que sí, que lo disfruten. Ojalá, gracias. Justo se va el celular. Bueno, todos filmando, disfrutando, ¿no? ¡Olvídate! ¡Aguanta la televisión, papá! ¡Aguanta Messi! ¿Cómo te ve? ¿Cómo fue el partido? ¿Cómo lo viviste? Hermoso, sufrimos cuando hicieron los goles de esos putos de Australia, pero le ganamos, papá, le ganamos. ¿El gol de Messi lo disfrutaron? Lo gritamos full acá, lo gritamos full con los amigos, todo. ¡Vamos, Argentina, vamos! Sí. Una canción, cante.